itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumain kay. Iti dahil na Santo na Misa, ikararagan tayo, dagiti kakabsat tayo, iti at birthday ni Ma'am Mary Grace Rafael, ni Romeo Perilia, kastamot ti special intentions, ti panagimbag, dagiti kakabsat tayo nga nakabgatan iti nga sakit, iti nga virus, nang nangruna kini Angeline, kastamot ti panagikararab tayo, the 15th wedding anniversary, the Billy ken Gladys Botol. Kararagan tayo madagiti minatay tayo ni Uster Berta ken ni Katarina. Tapno maikarin tayo makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawian tayo ida. Yatay amin ko na tayo. Agkon pesara, iti Diyos sa mga nakabalin amin, ken kada kayo may kakabsat, tasyak nakabasula, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, iso nga pagpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo may kakabsat, tay kataas sila kumain. Kasyan na tayo kung matiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, iban na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kumararag tayo. Apo, titinawen, arambakan mi nga ilagip, dagiti misteryong, isuda ang mangipaay, ti pananginanama, iti panagungar mi, ken mangisubli iti daydi na enkasigudan a kinatanok, ti kinatao mi. Dawatin mi ita kaasim, ta ilagip mi ita, babaan ti pamati. Matagi kwamin to kuma, babaan ti agnanayon nga ayat, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ibasa na adaw iti aramin dagiti apostoles. Napalalo ti apal ti kangatuan na padi ken nagati kakadwana. Dagiti kam kameng ti bunggoy dagiti saduceo. Ket nagtutulagan da deramidan da. Pinatilim da nga rod dagiti apostoles sada pinabalo ida. Kemiti dayta arabii. May nga anghel ti Apo ang lukat kadagiti ruangan ipagbaludan ket enluar na dagiti apostoles. Kinunana kadakwada. Inka ijay templo ket ibagayo kadagiti tattao. Iamin na may papan iti daytoy daru abiyag. Nagtungpal dagiti apostoles. Iti bumigaten simrekda iti templo ket nangisuro da. Inumong ti kangatwa na padi ken dagiti kakadwana dagiti amin apang lakayan ng Hudyo, iti mesa amiting iti entero sa Sanhedrin. Kalpasan na, pinayaban da dagiti apostoles, iti pagbaludan, tapno ngay parangda iti Sanhedrin. Ngayon di dumteng dagiti opisyales iti pagbaludan, di da nasarakan dagiti apostoles. Nagsublida ket empakaamuda iti Sanhedrin. Itay sumangpet kami iti pagbaludan. Nakita mi nakandadwa na naimbag dagiti ruangan ket agbambantay dagiti gwardiya. Ngem itaylok mi dagiti ruangan. Awan nasarakan mi iti uneg. Idi mangeg daytoy iti kapitan dagiti gwardiya iti templo. Ken dagiti panguluay na papadi. Nasdaaw da no anya tinapasama kadagiti apostoles. Dimteng ti maysa a lalaki nagkuna kadakwada. Dinggan niyo, at dahil diya'y templo dagiti lalaki, a pinabalod yo, ket madamada amang isursuro kadagiti tattao. Napangarod ti kapitan, ken dagiti soldado na iti templo, ket inarada dagiti apostoles. Dida pinilit ida, kamamakda amangan uboyren da ida, dagiti tattao. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos.
Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Iti amin at tiyempo agyamanak iti Apo. Diyak to agsagdeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapu iti inaramid na. Amin a maidadadanes dungeg ken agragsak kuma. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Danggayan dak amang tanok iti Apo. Wen agmaymaysa tayo amang idaydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo ket sinumbatan na. Pinukaw na dagiti amin a pagputna. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Kumita ken kuana dagiti maidadadanes ket maragsakan da. Ulus adidan tu mabainan. Umawag dagiti nakapo iti Apo ket sumbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakaririmukan da. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Aywanan ti anghel ti Apo dagiti aguteng ken kuana. Ket ispalin na ida iti amin a pagpegkadanda. Padasan yu ti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang ken kuana. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Alleluia, alleluia, alleluia. Iririta iti gloria na, Tatay amin na parswa. Langit tagain nagkanta, Alleluia. Ti Apo at dako mga kata kayo. Basta kumamangkin ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka, Apo. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, gaputi kas taunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na, tapno ti siya sino man amamati ken kuana, saan amatay, no digat agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbawon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno okumen na ti lubong, no digat tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siya sino man amamati iti anak, ngem na ukumen ti di mamati, agsipod ta saan anamati, iti kakaisuna nga anak ti Dios. Daytoy ti pakaukuman, imayan ti silaw ditoy lubong, ngem agsipod tagakes dagiti aramid ti tao, kinaykayat dati sipnget ngem tilawag. Ti si asino man nga agaramid iti dakes, kabura na tilawag, ket saan nga umasidag iti silaw, agsipod ta di na kayat a maipakita dagiti dakes nga aramid na, ngem ti agbyag iti kinaputno umasidag iti silaw, tapno maipakita a mayannurot iti Dios dagiti aramid na. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Embag arabi tayo amin Apo. Idi di ko na nayasay na ijay bigan katedral. Sa di mo na nga bulbulan ti kinapatik. Ijayak matlaeng nayasay. Idi pa ilaeng ori di seminarista kami. Pang kamag-jogging ti bigat ijay bigan. Ngaro na ijay plaza. Ori di pati akon. Ado ti Adi parbangon ado ti agpapagna. Agi-exercise. Kada oray magkadagiti daduma, bagyo sa Fernando ado latama ti kasja. Kamdi jay bigan agririkos dag pagpagna. Tatan ya kamo na itutuloy pa daytay sumba ijay nya na ganan taybo ijayan ta naatakin sa amo riti para isuro nga madan sa amo simuka. Kagpapagnada agi-exercise, adu mati agtataray. Ngam dagiti daduma ag-exercise da ngam makitam di pagnada madin bangkingan. Gaputa na atake dan
nagsakit dan, kuno kaadwan nakadakwadan at the maintenance dan, ay ngin mato. Blood pressure, imato ti uric, imato ti amin-amin. Iso ti iti analysis ko matnukit kita dagiti magmag na. Un idi ka pigpigsaan da dagito nalipatan dan ti nag-exercise. Nalipatan dan nga tinipod dagitay paggagagar ti bagi. So dayan uminom ipapati mo taging gana nga salteg di mo mapagina na unan. Napulutan apo ore kalagkatay mo no lechon di pulutan mo no nya na ganan lechon kawali. Kakapigpigsaan dawon kasi matibiyag tay nga tao kami no kapigpigsaam no daytay kadakkel di suldo kaado ti trabaho ala dagiti kakabsat tayo ita sa bali nga nasyon double job triple job pa ayat ka lang ang dakkel uray ito yung di ka pa'y makasango makimisan nabanbanogak busy nagaduobraan ko na matat ala di mo pa ikan di bagim into no kimapsot kan into no nang imato aminan into na atake kan ayag pa rin tumang kan. Di pa malagip makimisan or nung kapigpigsaan ngam into no kimapsutin di bagi into no awanan ti gaway tamay may nga bagin di gargarawan ay umay kantukin ni Apo Diyosan dumawat kantukin Apo Padi Apo lana anak man dumawat at ti milagro ayan na pa'y ta milagro tattake hindi ka pigpigsaan ka awang mat hindi ka kadakdak ka lang tikita ka dimpay malagip ni Apo Diyos iso nga dumawat ang ti milagro mangrugid dyan kalsada agparinto mga nga agpasango kunasan nan di buong simbaan nagdadalos na kita bulto kaya marunruno ti saka dati ka-aapros nga di ka pigpigsaan ka di panunot ka awan da kita balbalatong da kita kasi ti kasla kuma transition ti biyag tayo kita nyo da kita lalakay bakit nagkita medyo kapsutan sudan to may tisimbahan nung dahil napipigsa ay kebs ko nadala na kini Apo Diyos awan bibiyang da kasla ko na maudi ni Apo Diyos kakastoy ti agbalin nga kastoy ti sistema ti biyag ito no kuan nakapsutan awanan ti gawgaway na iso daya dumawatan ti tulong ni Apo Diyos ito no awanan ti lablaban na ti lubong daya dumawatan ti tulong kini Apo Diyos salamat na dijay boss kumaatat ta. Si kati boss. Nakaar-ari ka, hamu-hamu agaya, talay nakaturturay ka. Si kangarod ti leader. Tunekat ka di pwestong talimmakay bimakit kan sinong tupay ngarudan awanan anekatan sa kanto umararaw. Tulungan dakmat analpasin. Kasi maganda ti transition ti biyag tayo dati salmo responsoryo. Iti kunana umawag dagiti nakapsot sa bagay sungbatan na ita kunana pay maglaki di niya. Sa tayo umawagan no nakapsot tayo nga apay no kapigpig saan tayo apay nga nagrigat ti dumawat nagkamang kinkuan na. Apay kasla no kapigpig saan kasla nagaddayo jiri nam kini Apo Dios. Ngunurete talaga nga di ko mapagtrabahuan ka kunadan ka adda positibo adda COVID na wala po. Nga kaso tayo tayo lukusuran duwa. Ala apaw, paparintumang tayo. Tataimawan, nagsulpang tayo mana. Nawanan. Kapot ako na nga clearan tayo lukusuran. Ay maya man na, natangkan man yung ulo tayo. Ngam into na talaga nga awang gaway tayo. Apaw, talaga mo nga makudkudam aming nga bulto. Mamasahin ni San Pedro kunang pa yun eh. Kararagan na kalaan. Umawag din nakapsot kunana. Wan, nanti sa lutsot. Api kami hantay nga umawag kanya na no. Kapigpigsaan tayo. Dito iba'y apostol, nagpintas ti istoryana dito aramid dito apostoles, Acts of the Apostles, anya datoy. Ipupok da idan, nakagwardya, nakabalunot nga ruangan. Diba ipampanunutag dito ka? Anghel ti Apo nga taday, kaya wala ni Apo Jesus nga mismo nga handala na lasin, tarabi nga rin libas na ida. Anghel ko na mo ti description dito aramid ti apostoles nga baka ni Apo Jesus nga mismo handala na lasin tarabi garon alangang agiswits pailat sila wadagta madlaw dan
Apan na inruar, in kayo iwaragawag yung ti panagungar ko na anadyayan. Pag mimitingan dan, niya dagat ti Pangulo na papadi, niya pa may anda, at dada mo iyang agisursuron. Kasi siya pa nagtalag na kini Apo Diyos, haandan mabutan, uray mabalod, uray pumusay dan, gapukin ni Kristo, haandan, naibatan di yung prinsipyo, data namati dan, ti panagungar ni Kristo. Ngamin, dahil ti Ebanghelyo tayo, ti panagayat ti Diyos, iti lubong. Kakaisuna nga anak na. Malagip yun ni Abraham, kini Isaac. Hindi baga ti Diyos, ingka di tok-tok ti bantay. Idaton mo ni Isaac. Awan ked-ked. Awang ked-ked. Ijay puso ni Abraham nga mangidaton kini Isaac nga nagrigat mo aday jay. Umul-uli da, tatang, ayan na nga iti idaton ta. At danto nakpong amunan ang ayan, ni anak na ti idaton na. Nangaramit ti altaran, pagpuuran na, bagsulan na niya, di ko nahaan. Nakita ko ti pamatin. Nakita ko ti pamatin. Nakarkarotatan ni Apo Isusen, ang mga mismon, inted nan ti anak na tapno, maaddaan tayo ti biyag nga agnanayon. Kada dya kumatinan na namon tayo, napigsa ka man, kabakbak na nga man, awan sakit mo man, awan problema man, nangatuman ti kitaem, adda ka man iti turay. Hangat nga may mayat nga all the time, agkam kamang tayo lataking ko na. Hangat nga may mayat nga iti amin na kanito, agyamyaman tayo kidia. Nga hanla ko mga agkamang nga umararaw ti dawa, di kidi agyamyaman ang namin, napunas ko matilubungan, awan ser-serbi ti lubong. Nadadaol, narutrot ko matilubungan no, hanga imay ni Apo Isos. Babaan iti ama insabot na nga rod. Kada iti nga rod, umawag tinakapoy. Iti salsalud-sudan na hangat na may mayat no. Uri no awan ti, tatanga rod nagpasnag tayo, gaputa awan gawgaway tayo. Dito iti mayat na dito imay dati COVID. Kaya awan gawgaway tayo amin. Awan binanangan, awan ti diadal, awan ti agturay, awan ti nasiksikat tata. Haan nga agklik na kita kinasikat tayo. Kapada-padan ti biyag. Tatawang gawgaway tayo. Nakapaspas na tayo naglalaw. Agparintumang tayo. Nagkalkalyon tatumang. Dinagdanakal nga rosaryo. Nagbabatitan ti karurunot. Idi ako mayat mat. Agmangmang katika chichismis. Tata agmangmang katika lulwalo. Nagmayat nga kitaan. Lumapay nga ta nga. Haantay nga maaramid. No. Kapigpigsaan tayo. Apa yung nga nagrigat tayo nga maaramid, no? Kumit-kita tayo. Sayang di oras. Kumit-kita. Apa yung nga may sakripisyo dahil nga prinsipyo, no? Awan ti mari-iri na tayo nga sakit. Tunog sakit ka dyan mo na arak ko. Ako, mangasim na ako. Nung naawan ka, di ba na? Nagkanas. Kaslaan. Hindi siya matikwa na. Siguro nga pamari na dahito. Kantay nga orayan, nagana na may mayat ang kitaan. No, uri ka pigpigsaam, at dakalata si tatalat. Uray no, dakadakdak ka lang sweldo, at dakalata nga agyam-yaman. Kanya nagapot ang sagot na ti anak na. Uray ko na nga sikat ti katurayan ka nga, 20 saad, agyam-yaman kalata. Kaday ta nga rod ti nagpintas na kitaan. Iso nga ti amin ko mga rod nga, wagas di pa nagbiyak tayo ko, agyaman na ako. Agyaman na ako. Titinaayat. Apay gamin nga hanga makapagyaman ti taon daduma. Hanga makapagyaman ngamin ti taon daduma. No, tikit kita di di awang kanyam, ikumkumpiram, di di kabsat mo. Lakas di kumamot ti buok ko na amo mapagyamanan ta buok mo, red kalkalbo, agyaman ka, dapay. Kasi kumamot ti rupak na halagyaman ako kumamot ta. Kasi kumamot katayag ko. Agyaman ka na kiliit. Agyaman ka na ragsa kapay. Kastilaan ti sweldo. Agyaman ka na kay sa DJ si kapay ti. Kapay ti ko na yung nakdakil sweldo na. Baka na stressful pa iti biyag na. Nudag dumahan tayo makapagyaman. Agi kumkumpira tayo iti biyag ti. Sa bali. Hantay nga amo ti agyaman. Ta umapapal tayo iti. Sa bali. Piyapay kanyan, kumare.
tada di abroad di anak mo, wala siya. Ay apo di anak na di. Diyos ko, matayon ti iliw, matayon ti rigat. Sa dala tawagan no. Kinsinas kin katapusan, tatanda pa'y matawagan nun ata, awa mo may pauit na. Ay susapit ko na ilag. Diyos ko. Nanawabalin, antay kami big di pa nagyaman, di pa nagayat ti Diyos kada tayo. No di jay, ti lubong tayo ka, agi kumpira, umapapal, agsaksakit tinakam na, agkamali mo amin nga tao, sinungar nga nagkamali. Kuno nagdati ti obram ka, agi mulmula, ti sakit tinaka, ay ore man ka, no grasya, kwarta, amin nga kwarta, polos, awan ti, nadalos nga puso, awan ti pa nagyaman. Iso nga dahil kakabsat, pagyamanan tayo, tiyay na. Napigsakin na kapsot tayo, siyayaman tayo, kabailan tayo, kabailan na pa nga ilibas data si babalod, nakalakdag, tapos tayo dito laki, di nga sitwasyon tayo. Nung daduma nga rin ka, teko na ako nga yung bagdati, datay nga, buo nga agyam-yaman, ay karkararag di puso tayo. Ti karo na gamin no daduma, no napigsa tayo kadawan problema, maudi mo ngamin iso na, di tayo ba't ikaskaso. Iso nga takakabsat, agyaman tayo, agyaman, agado, tipagyamanan tayo. No umang angos ka, agyaman ka, urek saksakit ka, pipi, apay nga hindi, ipunpundaman no bigatan. Pipi, apay, kunang ka, nanumukam laan ako, ay sus pipi, nanunumuno, naurnos nga pamilya. Kaysa agkakabsat, ako, agdidin na rin gapulat, ikorkor, ay Diyos ko, pakawanam, adot kasta. Bibiyabay kanyada, ay bitiw na, bibiyabay kanyada, dakkel ti balay, ay niya nga bibiyabay, mayat kanya matadatar, basit lang tapok na, iso na ngay, nagadot sagadan na. Awan ti pagyamanan tayo no, ay awan ti makapagyaman tayo no makontento, no bigbigbigan tayo dagiti grasya ni Apo Diyos kada tayo, no marin na tayo ti kaadda ni Apo Diyos kada tayo, agyam-yaman ti biyag tayo. Pagyaman dati nga biyag, pinagpagyaman tintin na kada tayo. Halay tuloy tayo, kagkarkararag, agyam-yaman tayo. Numan pekas di sitwasyon, ado, ti pagyamanan tayo kini Apo Diyos. Satap na tayo, kenda gito daton tayo makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ya po awan ng mga giti Daton kadagita imam, ket may paayo pakaydayawan, ken pakaygloryahan tinagan na, ket kasta may kapagimbagan tayo, ken tikadagupan tinasantuan ng iglesia na. O Diyos, babayan ti panagisinabot mi ken kay iti daytoy a sakripisyo, aramidam mairanod kami iti katanukan akina Diyos. Ipaay mo kadi, tada kami ang makaammo tipod no nga insurong. Babayan tinasing pada panagbiag mi, maikarikam to, ang magikadkadwa ken kamit laeng, apuon ti amin apudno, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag ayo dagita puso yo. Adalan sa tagay ti Apo. Pagyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumben. Udno na ya may karikat rumbeng anong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan mi apo dagiti pa kaidaydayawa ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo. Apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ni Kristo dagiti anak ti pudno maipasngay da iti agnanayon a biag. Ket mailukat kadagiti mamati ti ruangan ti langit.
Tababaan day di ipapatay na pinarmet na ti pan nakatay mi ket babaan day di panagungar na insubli na ti biyak kada kami. Anan sa tagrag o ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikanta dati imno ti pan nakaiday-dayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Dios dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga napnuda ti pakaidaydayawam, husana iti kamadwan. Daydayo ti may tinagan ti Apo, husana iti kamadwan. Pudno na iapo abiig ka kinasanto ket si katigubuayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rote paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan ket paimo ida kata kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno tutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Kasta metakalpasan day di panang rabiita nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tada iti kaalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo ken ka panagungar inakamin salakan sika nanulog sa malubungan. Itinarod pa ng ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakiranol iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken ka iti rupa. Dawaten mi Apo te paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isu daan nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket balgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, Daydayo kumati nagan mo. dumteng kumati pagarayam matungpal kumati nakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Iddan padakam talawitoy Iti kamen mi ti patinayon nga daw. akawan met ti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol lagi tinakabasol kada kami. Dinakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaan mi ken itiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuha ti turay ti panakabalingkin dayaw tegananayon na dinto agsar. O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga gapo kanya ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi timingmingang
no di ka ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatan ipaay mo kada si kaasikan kwa na ti kapyaken panagkaykaysa si kanagpyaken nagari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada ami kapya. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong ikdem kadakam ti kapya. Atoy ni Apo Jesus at iti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagaasat tayo ana ayaban iti daytoy a padayana. Apo diyang may karimay kakanya, hindi may salay sa o mapaimbagtun ti karano. Tibagi kandara ni Kristo. Amen. Ay nagpintasin ti panabiyag tayo napnoan na do akinagasa ti sakramento nakaskas daw ti sagot ni Jesus salwa tayo dayawin ni Jesus ti sakramento dayawin amin at tao dayawin tay a Pilipino ipanagkaykaysa ipateg tayo. Napnoan tarigagay a panagkumulgar, wenno na espirituan a panagkumulgar. O Jesus ko, mamati ako nagdaka itinasantuan tunay a sakramento. Ay ayaten ka nga pangpangrunang ng iti amin abanag, ket tarigagayak nga awatin ka iti kararwa. Yung gaputa saan ka ang maawat ita itinasantuan a sakramento, umay ka dito'y puso, kureman laeng babaen iti na espirituan awagas. Arakupen ka kasman na mismo maddakan iti puso ket ikay sakti si bubukel abagiken kararwa ken ka san kad ni palubos ang isinaken ka. Amen. Oratio Imperata, ipakay ti panakasalwad, manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga amami, umamang kamken ka, tinakalo kakasapulan. Dawaten mi ti panangikanawang kada kami, iti sakit at 2019 and coronavirus. Anakatayanen ti sumagmamano ken nang kulpo iti adwa at tao. Agdawat kami iti grasyam, agpaay kadagiti at tao na kay pakman ti panakaadal. Noan niya akita ti sakit dahitoy, kinuan niya tinagtaudan na. Kinu kasano ti panakatipa ti panagwaras na. Tarabayam ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina. Tapno tamingenda sila laing ken sinudungo dagiti masakit. Kastapay dagiti hensya ti gobyerno, wenno pribado, anas kay namang biro iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy sakit, tapno may sublit isigo da sa lunagda. Ikan na kami ti grasyam, agserbi, na agserbi agpaay ti panagimbagan ti amin, ken ti tumulong kadagiti kasapulan. Dako ken Kristo nga anak mo ken apumi, so makipagbiag kin makipagdalakan ka, titimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga ganayon nga wanting gana. Amen. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel, Ikakaasin na kami. San Roque, Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz, Ikakaasin na kami. San Pedro Calungsod, Ikakaasin na kami. Mangibawon ka o apo iti nasisingket ng serbi Iglesia.
Kumararap tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tas haranayan na kami. Pinakired na kami, babaen, dagiti na ilangitan ang misteryom. Aramidam kumang, tapaglikutan mi, dagiti daan na kinadakis mi, kit irubwat mi, tibaro, anasingpet, apanagbiag. Gapukin Apo Meso Kristo, nga anak mo kit Diyos, iso makipagbiag, ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at ako makada kayo. Basta Basta kumamit. Kondisyonan na kayo ti man nakabalin ng Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapia ti Apo. Yaman kay Diyos. Bagarabi itay amin Apo.